Bonjour, bonjour zot tout. Nou lé zordi le 27 out 2020 é nou atak se kozé La Rényon kom shak matin du lindi o vandredi. In poin su le bann zinformasion pou zot, in. Fé partaz azot sa an kréol. É dayèr, mi an profit pou salué bann demoun i ékout anou, in, in bonpé, in. Mèm ke zot lé su Facebook, nou sava pa tro gran matin a 6 èr su se rézo-la pou alé rogard lé komantèr. An tou lé ka, mi remèrsi azot d'èt la. Mi remèrsi osi tout lé pèrsone ke lé branshé su la télé é sak i rogard anou dan le kouran de la zourné su lé rézo sosio. Lé rézo sosio. É nou lé osi su YouTube, in, sak i suiv anou de lot koté laba, du koté de Haïti, tousa, mi salu azot, di azot, tienbo, larg pa. Rès bien la mèm, mèm, le journal, sé du lindi o vandredi, de 6 èr a 6 èr 25. Lésansièl de linformasion isi, dan nout péi La Rényon, kom partou ayèr dan le monn, in, sé le koronavirus, in, bin, lé toujour, lé toujour la mèm, mèm. É moin, mi va fé in poin pou le nonb de ka ke néna isi a La Rényon. A fors tann doné bann ka, bon, bin, tou lé zour, néna 10, 12, 10, 5, bon, bin, nou atann vandredi, é vandredi, nou fé in poin su la sitiasion a La Rényon, su le nonb de ka néna, épi su se koronavirus ki arèt pa d'ogmanté dan nout péi, in, sa, voilà. Alor, se koronavirus-la, La Rényon, zordi, nou, bin, nou koné pi, lé zotorité, lé bann boug, lé an plas, i koné pi su kisa mèt la fot, in. Nou voi bien su lé bann rézo sosio, tousa, banna i éséy de trouv in koupab, in, é zot i koné ke le koupab sera toujour le maléré mèm. Sé li ki va pran su lé doi parske nou voi, banna i di ke bann Rényoné i fé pa atansion, nou lav pa la min, nou port pa mask kom k'i fo, bin, néna in ta kon zafèr, in, ki pas ladan, é nou, nou koné tout lé bann kontradiksion ke zot la fé dopi sa, in, dopi se koronavirus, in. Par égzanp, sa zot i parl pa, sé ke zot noré di lésé lé frontièr fèrmé, donk zot la ouvèr, sé ke la amenn La Rényon dan in malizé. É apré, lé sinp a dir, bon, ba, sé dé ka otoktone, kom i di pa dé ka La Rényon, mé otoktone, ou sinon sa i di cluster, cluster. Alor donk, sé dé foiyé é sé dé moun isi La Rényon néna. Alor, sak nou konpran pa, sé ke avan la fèrmtir dé, louvèrtir dé frontièr, lavé pa pèrsone La Rényon lavé. É kom par azar, louvèrtir, néna dé ka otoktone. Sétadir demoun isi, virus la lèv kom par maji, mi diré, par la puisans du Sint-Éspri. Alor, voilà. Alor, lavé osi la séptèn, in, té falé rann sa obligatoir avan. É, mé té pa oblizé, lé jan i fézé le tès, mé té pa vréman par rapor a la loi, té pa tro oblizé azot, in. Nou koné bien sir ke le gouvèrnman isi, la Frans, banna i vot kan mèm in ta kont loi. Mi di pa dot péi i vot pa la loi in pé kontradiktoir, mé la Frans, banna i vot in ta kont la loi, é tout lé pou kontredir azot, zot mèm mèm. Bon, apré, kan zot i vé mèt an plas in arété, bin, le problèm, sé ke zot la vot dé loi ki intèrdi sèt arété-la, zistoman. Donk, a bien rogardé, si domin demoun i fouy dedan, bin, va dir, oh, bon, bin, ékout, bin, zot i di ke lé intèrdi, apré, zot i kontredi azot, zot i di, bon, lé pa intèrdi, bin, demoun osi i koné pi tro sur kèl pié dansé, in. Fo pa prann ke demoun lé kouyon isi La Rényon, in. La Rényon, demoun lé asé intélijan pou konprann, a lob de se troizièm milénèr, ousa la téknolozi, Internet, tout lé zinformasion i tonm an tan réèl su nout bann téléfone. Donk, fodré ke banna i arèt in ti pé de prann anou, vann anou dé kanar pou in poul, kom nou di sa an kréol, in. Donk, sé azot d'éséyé de fèr le nésésèr. Mé de tout fason, sé in virus ke lé danzéré, donk, lé kom tout lé virus, in, lé danzéré, donk fo fèr trè atansion avèk, in. Épi, ant zot, kom mi di, sé la pagay dan tout lé sans, in. Voilà. Lavé osi bann marmay ke lété pa riské, bin, la ni riské zordi, in. Néna ta kon zafèr ke, komsa, ke banna i sort anou. Bin, défoi, si la poin rien pou fé, bon, ba, défoi, i sort anou dé ti trik komsa, in, donk i boush in pé nout zié. Anfin, i éséy boush lé zié, néna in pé lé zié ouvèr, mé sé na malol dedan, fo tiré, in, mi diré. Alor, zot mèm, zot i di ke bann, dèrnièrman, rapèl azot, zot lavé di ke bann zétidian i doi kontamine azot ant zot pou gingn in liminité, in liminité. Alor donk, ba, i falé, dan se ka, i falé pi voir zot bann granparan parske zot i riskab de kontakté sé bann vié moun la, ke lé asé frazil. Falé ke zot i rès zot kaz é fé atansion, pa anbras non pli zot bann paran, pa fé de ti kalin, ti bizou, sa i èm bien, hein. Donk, voilà, hein, donk, bin, épi koman zot i vé demoun i pran zot o sérié, in kou lé noir, in kou lé blan, é ninpé i kalkil pétèt ke dan tan, sa lé dan tan zéléksion, i promèt, apré, lé pa la avèk sa, hein. Fodré bien ke zot i mèt azot, zot i mèt kart su la tab é di anou ke sa lé zafèr, èske zot lé kapab, zot lé pa kapab, ba, apré, fodré arété de doné, d'anvoyé dé kominiké de près partou, hein, pou lir anou tousa. Nou koné ke par la suit, zot i redi, zot i redi a lanvèr. Alor, nou lé toujour dan se zistoir de koronavirus, hein. Kan nou parl de koronavirus, nou parl rienk La Rényon, mé i fo savoir ke se koronavirus la, sé in zafèr ki toush osi, kom i di é mi répèt souvan, ki toush pa rienk nout péi, ki toush osi le mond antié. É nou, nou lé pa si mal lojé ke sa, parske dan dé péi ou le sistèm de santé i pèrmèt pa zot tro d'alé fé soign azot, na bonpé de moun i mor avèk sa. Ba, nou, nou antann an gro, hein, i parl pa nou vréman de sak i spas su le térin. Nou, nou parl de La Rényon, parske nou, nou lé a La Rényon, nou koné sak i spas La Rényon, pa an Frans osi, parske nou lé su la Frans, mé i fodré pansé osi a bann demoun ke lé pri justeman dan le mond antié, hein. Nou konpati avèk zot parske lé vré, i doi èt pa fasil de voir dé jan kit, désot la vi de lot koté laba é pa pouvoir rien fé. Alor, nou revien, nou rès dan nout péi, La Rényon, hein. La Rényon, nout péi, pi sa lé gayar, mé si navé pa se koronavirus la, bon, na u dot shoz, bon. Mardi 25 out, sétadir na troi jour, dé, troi jour de sa, lété le promié réunion de kriz ant lé bann 24 mèr de lil, bin la, si mi tronp pa, lavé fé sa an viziokonférans, hein. Lobjéktif lété de définir in politik de lit kont le koronavirus. La été késtion de la fèrmtir dé zékol. Alor, nou parl la-dsi, hein, sété justeman pou la, mi parl plito ke zot lé parti pou la fèrmtir dé zékol, parske lé paran té komans kri in pé dan lé komine laba, é vi ke zot i gingn pa fé la grèv dovan lékol, dir, dir, hein, donk, demoun té komans a éséy de kriyé, kriyé in pé par ti, ti group, dan le rèspé de la limitasion ke i donn azot. Donk, lé bann mèr la bien konpri ke si zot i rès dèrièr zot biro laba, zot i antann, zot i antann, zot i atann, zot i lès pasé, bin, zot nora dé problèm. Donk, se réunion la va fé ke zot va arèt sort de dékré par si, par la, a zot giz, a zot fason, a zot. Donk, sé le préfé dorénavan va pasé, va doné dé zarété suivan lé clusters, kom banna i di, ou suivan le to de moun ke néna dan tèl ou tèl kartié. Sé li ki va désidé lé famé zarété. Donk, le mèr va pouvoir lav son min, mèt ali a fèr ot shoz ke de fèr dé zarété pou lékol, parske apré, kan li va fèr sé zarété pou lékol, la, son bann kamarad osi i fé diféraman, donk i poz in ti mayaz é demoun lé pa tro, tro kontan la-dsi. Alor, nou parl toujour du koronavirus, épi i paré ke néna in vaksin ki la été, lé an kour de, bin la, i doi mèt an plas la, lé antrin de travay dési, hein, donk, bin la, lé ankor sou form de tès, hein. Na poin rienk la Chine ki fé se janr, ki anons se janr de zafèr. Na osi la Russie ki anons osi ke li lé pré a trouvé, li lé pré, son vaksin lé prèsk pré, zot lé antrin de travay dési toujour. Le tan ke, bin, le tan ke tout lé zafèr i pas bien. Na pa rienk sa, épi na bonpé de gran laboratoir i travay dèrièr, sé a kou de miliar d'éro pou sèrtin péi investi ladan, hein, pou zot éséy de gingné an promié le vaksin. Mé kan nou parl de vaksin, é kom i di anou, sé in virus ki resanm a pé pré kom le virus de la grip. Si a shak foi i évolu, bin, le vaksin osi i doi pétèt évolué, é sé la i vien le problèm, hein. Koman fèr si lé zafèr i évolu a shak foi ? Tout la késtion lé la. Nou va parl du Tampon, lé Florilège du Tampon nora bien lieu, hein, lané 2020 sera juste pou bann komèrs avèk bann vandèr, ou sinon sa, bann plantèr flèr, hein, ansanm, bien sir. tout lé bann zès barièr ke nou voi ke banna i mèt an plas, in, banna, mi koné pa koman banna i organiz sa, in. Sé kan mèm in fèt é lé zès barièr, la distansiasion, tousa, va faloir fé le maksimom, in. Sirtou si zot i fé sa dan le park Jean de Cambière, parske mi koné pa si zot i koné Jean de Cambière, le park lé asé restrin, lé asé pti, in, dan lalé, i rant tou zis dé, i rant a gosh é a droit, i rant dé, troi vandèr, mé kan ou pas o milié, ou la pi de distans de sékirité, in, distansiasion, sa, fo pa tro kont dési. Bon, an tou lé ka, li na le kouraz de fèr, nou nora lokazion, biensir, de kozé o tan venu. Fo pa fé la bou avan la pli, in, pétèt i fé pi non pli, in. Tout la késtion lé la. Alor, tout sé fèt ke lé organizé, tout sé shoz ke lé organizé, zot la vi ke banna i organiz é arivé a la dat, bin, i report. Pou kosa i report ? Bin, le koronavirus, i di, até, lé gars, atann, mi vien pou zot la, report, ékout pa moin. Bon, nou plézant, in. Bon, fèrm in ti pé la parantèz pou se gran matin sur lé zafèr. É nou va partir an Frans. An Frans, avèk la rantré skolèr, bin, sé bann paran ki doi péyé lé mask bann zanfan dan le lisé. Sa sé, kisa lavé di sa ? Sé le minis Jean Castex, in. Mi pans ke moin lavé, li lavé fé in anons, nou va revenir a, oui, li la fé in anons la-dsi, an dizan ke li konpran pa ke sur France Inter, sur, si ma vi sa, in. Alor donk, li la fé in anons an dizan li konpran pa koman banna i gingn port mask, i gingn ashté mask pou mèt dan le bis, é voilà, é koman i gingn pa ashté mask pou mèt dan le lisé. Donk, sé or de késtion pou li de mèt sa, in, ke Léta i pran par lé mask dan lé lisé ou ayèr osi. Banna i èm pi tro non pli, a fors de parl anou du mask, du mask, du mask. Mintnan, zot i san zot pri dan malizé pou zistoman mèt an plas sé zafèr-la, in. Lé mask, épi néna osi, sak lé bien, sé ke lé pèrsone lé pli défavorizé, na in pé la gagné dé mask avèk le départman, la réjion, tousa, banna la fé in zès laba pou doné o jan lé in pé pli, la pa tro lé moiyin. Na demoun va kriyé ankor la-dsi, va di, donn mask demoun la poin tro larzan. Donk, la, la poin le shoi, la. Zot i kri, zot i kri pa, sa oblizé. An sak i konsèrn lé bann marmay de 11 an, le port du mask lé obligatoir. An dsou, lé pa obligatoir. Alor, nou poz anou, bon, moun poz anou la késtion, bin, poukosa lé pa obligatoir an dsou de 11 an ? Alor, i fo savoir ke le mask, moin, nou la touzour di ke se mask-la, nou, an tan k'adilt, nou na dé difikilté pou réspiré, i ésouf anou, é mi pans ke sa va fatig, avèk le tan, va fatig lé poumon de la pèrsone, parske nou lé fé pou réspiré normalman, mé pa pou forsé nout réspirasion. É sa, sèrtènman, to ou tar, va poz anou dé problèm de réspirasion, de problèm kardiak, tousa. La, nou komans, mé nou va bien voir pli tar dan kèl sitiasion nou va sa retrouv anou. Alor, bann marmay, poukosa ? Parske banna lé pa, i fo pa zot i port, bin voilà, zistoman, parske in marmay, kan li lé pti, si ou mèt le mask, li riskab de toufayé, toufayé andan. Parske son organizm la poin asé de fors, mi diré, pou ralé, ki pas atravèr se mask, sirtou bann mask shirizikal la, pou pas atravèr pou zistoman ke la pèrsone, le ti marmay i gingn réspiré. Sé pou sa ke zot la pa mèt, in. Épi, néna osi in ot shoz osi, i di anou ke, bon, ba, de tout fason, lé mask, si nou mèt, si lé ti marmay moin de 11 an i mèt sé mask-la, sa va pa réspèkté non pli lé zès de barièr, lé zès de sékirité. Zot va mashé le mask, zot va toushé avèk zot min, tousa. Sé dé zanfan, nou sa pa, nou sa pa dir in marmay de fèr sa, mèt ali kom a larmé, in, in ti zanfan, in ti baba, i gingn pa fé sa, in. É pa mèt mask dési zot zanfan vien né nèt, in, parske zot nora in sirpriz, in, la loi i anbark azot dirèk, in. Donk, voilà. Alor, pou la késtion du mask, in. Ziska 11 an, épi banna i estim k'a partir de 11 an, le marmay, i devien asé responsab. D'ayèr, nou sa de pli an pli, nou fé in ti parantèz vit fé, in, mi vé pa parl de sa, sur les enfants de 13 ans, ke nou na le droi d'avoir la maturité sexuelle à partir de 13 ans. Parske ti voi, 11 ans, i komans dir, oh, talèr, sa va redésann sa ankor. A 13 ans, banna i estim la loi ke lé zanfan lé matir pou, mi sé pa, pétèt ral in ménaz, fé in afèr konmsa, in, donk, Trè atansion a sa, nou fèrm la parantèz la-dsi. Nou lé dan Kozé La Rényon, 6h15 sur Télé Kréol. Mi èspèr ke zot lé toujour la, dèrièr le post laba, antrinn rogard anou, in, sur la télé, ou sinonsa sur lé rézo sosio. É pou sa, ba, si zot la pa gingn rogardé la, nou nora lokazion, biensir, zot nora lokazion de retrouv anou, in, ba, dan le kouran de la zourné, in, sur la paz de Télé Kréol ofisièl, zot i bransh azot la-dsi, in. Oubli pa de fèr par anou de zot bann komantèr sur tousa. A lil Moris, banna i koné pa ankor, parske na dé dofin, dé kashalo, tousa la, la éshoué sur la mèr. Banna i koné pa ankor si sé par rapor o kargo japoné la, ke la éshoué si zot bann résif, donk banna lé antrinn fé dé zotopsi, ke lé atandi. Épi se kargo japoné la, la toush amoin in ti pé, koman la u listoir, d'apré sak i di la kapitènri ke lé andan, in. I paré ke dopi plis d'in an, zot té pankor mèt le pié atèr, donk dopi juin, zot i devré désann rozoinn zot fami, é pou koz de koronavirus, bon, ba, zot la pa u le tan de, la té di azot, in, sétadir ke l'armatèr la prolonzé zot kontra de 3 moi, épi dopi le tan, zot lé toujour an mèr, sé kaziman pou tout lékipaz. É donk, sé pou sa, pétèt avèk la fatig, zot la di fé sé zafèr la. Donk, i pardone pa, in, de tout fason, avèk tout lé moiyin téknik, téknolozi, satélit, tout le bordèl, tout lé zistoir, bin, larivé, donk lérèr, èl lé imèn, in, donk fo fé atansion. Mintnan, kisa i sa péyé ? Tèl é la késtion. É se bato la, la été koulé a, par la, 3000 mèt de profondèr o larz de lil Moris. É pou le promié parti, lavan du bato, si mi tronp pa, banna i atann ankor pou voir koman i sa trouv in solision pou sa. Nou va partir du koté dé Zétazini, Zétazini avèk la mor de Jacob Blake, la été tué par bann polisié de sèt bal a bout portan, ansanm, laba du koté du Wisconsin. Néna in ta manifestan, tousa, aparaman, néna troi mor dan le kad de se bann manifestan. Alor, nou kalm in ti pé avan de revenir sur lé zinfo. Nou sava fé in ti tour du koté de la kaskad du Niagara. Mavé déza propoz azot sa. É donk, mi profit pou refèr ékout azot sa sur Télé Kréol. Mi di azot, tienbo larg pa, nou revien tout de suit. Nout kartié lé zoli, dan se kozé La Rényon. Mi anmenn azot fé in ti tour du koté de la kaskad du Niagara. Bien ke li port le non d'une autre kaskad, lé bien pli gran é bien pli tumultueux, konm banna i di azot. É la, sé in kaskad ke lé dan nout péi La Rényon. Pou alé atèr laba, i fo ke zot i sava sur la komine de Sainte-Suzanne. Fo zot i rant dan la vil de Sainte-Suzanne. Soi par du koté de Saint-Denis, kan zot i sort Saint-Denis, zot i vien, sé a la fin de la sorti. Ou sinon, zot i sort du koté de Saint-André, zot i vien, zot i rant zis a koté, pa tro loin du parc du Bocage, zot i pé alé fé in tour du koté de la kaskad du Niagara. Le mieux pou alé a sèt kaskad-la, kan la pli vien tonbé, bien tonbé mèm pandan 2, 3 zour de suit, konmsa la, lé nap fréatik, lé rivièr lé bien ranpli, é la, zot nora bien sir de trè bèl chut de lo ki, pou le plézir dé zié, é osi agréab, in, mé osi in bri infèrnal, in vakarm infèrnal. Pou alé laba osi, fo fé trè atansion parske la rout lé asé danzéré. Parske kan zot i sort, kan zot i pran la rout pou alé kaskad Niagara, sak i fo fé atansion, sé ke lé bann pié kann, la plipar du tan, bin, lé dan le shemin. Bin, lé voitir i pas a koté, lé kamion i rip sa in pé. A fors de bouz ali, bouz ali, bouz ali, bon, bin, i pandi dan le shemin. É sak i spas, sé ke si zot i ariv in ti pé vit atèr la, anfin, arivé in ti pé vit, sé dir, parske si zot i ariv vit atèr la, bin, zot na pi de loto, in, parske lé ralantisèr lé or norm atèr la, sé dé ralantisèr ke lé vréman surélvé. É donk, fo fé trè atansion kan zot i sa atèr la. avèk lé morso de kann ki trinbal dan le shemin é zot rétrovizèr é zot loto i riskab de prann in kou. An tou lé ka, landroi lé bien gayar mèm, i fo fèr atansion zistoman kan zot i mont la, le shemin pou alé a la kaskad, atansion o voitir, atansion osi a sèrtin pèrsone ke lé pa tro sivilizé, mi diré, ki lès pa ou pasé, i préfèr lès aou rekilé, ou sinonsa, néna dé ti bordir su le koté pou ke zot i gar azot su le koté pou pouvoir lésé, in. Soi sé de lot koté, soi sé de zot koté. La plipar di tan, lé jan, kan i sort anlèr ba, la plipar di tan, sé dé touris ki sort anlèr ba, ki désann. Bin, zot lé pa tro abitié avèk le shemin, zot i désann. Sé aou de rekilé, de fèr le nésésèr pou pouvoir pasé. Défoi, lé in pé konpliké, sirtou si demoun la vien gingn pèrmi. Alor, kan zot i mont anlèr laba, fé atansion. Épi, sé in landroi, si mi tronp pa, lé intèrdi de klaksoné, in. Kaskad Niagara, i fé parti de laglomérasion de Sainte-Suzanne, in, de sé aglomérasion. Donk, lé dékonséyé de klaksoné. Voilà pou le ti balad. Sé in pé domaz ke la kaskad lé pa o maksimom de son fli. Sinonsa, la proshèn foi, nou va alé kan sera konmsa. Voilà, in ti détour du koté de la kaskad du Niagara. An se moman, vu ke la poin tro la pli, lé zafèr lé pa tro, tro gayar, lé in pé sèk, sèk, in. Nou va refèr in ti poin su la politik, parske dé ti zinformasion ke la été noté la, fo mi di azot sa la, avan de pasé a la santé. Nou na osi, apar ke le minis de lédikasion la donn le bann présizion su la rantré skolèr, le por du mask laba pou la Frans, pou bann marmay sizièm, in, nou na osi bann adilt, tousala. Sé Jean-Michel Blanquer la di ke, bon, le por du mask lé obligatoir pou lé dé pèrsone, parske aparaman, banna té ékri, parske té di, le mask, bann profésèr té mèt pa, navé rienk zélèv té mèt. Donk, pou la sizièm, lé obligatoir pou lé dé. Alor, Jean Castex la anonsé le plan de relance, le Premier ministre, in, le nouvo Premier ministre, in, le plan de relance économique, bin, i fo relansé tout sa ke lé prévu pou, parske lavé été reporté, si mi tronp pa, du 1er ziska 3 séptanm, zistoir konmsa la. Donk, la koz la-dsi, nora le chômage partiel va tenir sa ziska le 1er novanm, ansanm bann kondision, in, biensir. Na le plan de relance de 100 milliards va konsèrn osi la bès bann zinpo a partir du 1er janvié lané proshèn, bès de 10 milliards par an, d'apré sak li di. É la, mi sa pa tro, tro may la-dsi, parske sé in afèr lé asé konpliké. Donk, ma éséy de fèr in ti dévlopman la-dsi, vit fé. Épi, nou fini avèk la Frans, avèk Emmanuel Macron, ke li doi alé a Beyrouth, o Liban, laba. Rapèl azot, li doi alé o 1er séptanm, in, laba, in, donk, dan pa lontan, in, nou lé déza le 27. Bin, li sava laba, li sava le 6 out, dé zour apré, bin, le 6 out, lavé u sé zafèr-la. Dé zour apré, li la parti laba pou, dan le kad de léksplozion, kan la détrui kaziman la vil, li la parti laba pou doné konsèy, pou éséyé de refondé le péizaz politik laba, on diré, in. Donk, demoun la manifesté, donk, li sava pou sa, pou éséy mèt banna su la bone voi. Donk, refondasion politik dan se péi-la. Mi souèt ali bon kouraz, bone shans, alé mèt laba. Mé déza, isi La Rényon, difisil pou mèt, é dan la Frans, donk, li, bon, bin, li, bon, bin, sé son problèm, li vé alé laba. Kosa mi sa di. La santé, pou pratiké, i fo pratiké in spor asé, tou lé zour pou pouvoir èt an form tou lé zour é pou zistoman prévenir dé maladi kardiovaskilèr é d'ot, tout sort kalité maladi, lobézité, tousala. É zordi zour, lé in pé konpliké, in, parske i fo port le mask é kourir ansanm, kroi amoin. É port le mask é kourir ansanm, nou va bien voir. Nou lavé parlé osi yèr de la kontestasion de lamann, in. Alor, si zot i pèy lamann, sé ke zot i admèt ke zot na tor. Donk, avan de péyé, avan de kontesté, in, bin, fo pa péyé. Donk, zot i pèy apré ki donn azot la répons. Lèr i fil vit, i kour vit, in, donk, nou va pasé o mésaz dé zoditèr, in, nonbré é nonbrèz, zot i apèl anou. Ma séléksioné dé ou troi, parske na inn dé apèl la anvoy anou dé mésaz. Déza se matin, la, i fé anou koukou de Jean-Luc, de Jean-Luc de Saint-Louis, ki fé anou in ti koukou la, i rogard anou sur la télé. Épi na dot pèrsone ke la anvoy anou, du kouran de la zourné d'yèr, réazi in ti pé sur l'informasion d'yèr. Donk, Armande de la Plaine des Cafres, bann sak i désid pou nou, fodra péyé sak zot lé antrin fèr, mi èspèr. Bon. Mé péyé, ba, le tan i jij azot, banna nora le tan de mor, hein. Armande, hein, donk, Chloé de Sainte-Suzanne, pou in foi, se koronavirus-la, la fé sort bann gro tang bien gra antéré. Alor, OK, dakor, sé bien. Jérémie des Avirons, bonjour, mèrsi zot kozé, fé plézir, sak ou di lé la vérité, lé vré, oir banna kozé si bann virus-la, on diré ke zot lé mal alèz. Éfèktivman. Donk, sé pa moin ki di, hein, sé zot mèm ki, touzour, sé in konstatasion vizièl, hein, koméla, sé pa dan radio kashèt aou, ou oi dan la télé koman banna i lé mal alèz, kan ou oi le boug i bouz la pat dési la shèz, konmsa, i vé dir, oté, fo mi tchèk sa, ay, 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 oubien sinon sa, i tourn a gosh, a droit, dési le ti fotèy roulan. Dieu Seigneur, di, té, kèl mèrd mi lé dedan la, fodré mi tchèk sa vit fé, hein. 1 minit ou 2 minit, lé asé lon, i devien in étèrnité kan ou san aou mal alèz, hein. Donk, alor, kozman La Rényon, fié pa si larzan salarié ton bann paran. Alor, pou sèt i fié larzan salarié, na bonpé d'moun, bin, i sava la kaz momon, kaz papa pou rod larzan salarié. Larzan salarié, ou sinon sa, i vol larzan salarié zot momon, ou sinon sa, i vien pléré pou dir, momon, moin la poin, papa, moin la poin. Larzan salarié zot bann vié moun, lé fé pou èd azot pèrsonèlman, parske lé pa fasil aktièlman. É défoi, i fo kontant azot ke la donn azot la vi, é i fo kontant azot ke sé bann vié moun-la, i donn azot touzour in moné, é i okip bien de zot ti zanfan. Défoi, sé pa le ka dé paran ki okip pa zot ti zanfan, alor ke sé lé gran paran ki pas le plipar du tan d'okipé de sa, é an éspéran k'in zour, zot nora in rekonésans, sak lé pa évidan dan tout sé zafèr-la. Voilà pou le kozman zordi. Sé vré, sé in kozman, i paré k'i toush in pé de moun, parske nou di, té, i di sa, on diré ma pran pou moin. Non. Le kozman gramoun té di sa, sété zis pou fé in ti réfléksion pou le moun, hein, san plis, hein. Le mo an rényoné, kaparèr. Alor, kaparèr, sé koi ? Tifok i di sa, oté kaparèr. Alor, kaparèr, sé kèlkin, li lé in pé, li na son ékivalans an fransé, sé le fait d'accaparer quelque chose. Mé in kaparèr, isi, dan nout péi, kan té di sa, sété in moun té i vol zafèr de moun. Kaparèr, i vol plizièr zafèr, mé in kaparèr, la plipar du tan, té i vol bann térin de moun. Kan i di aou, la komine la kapar mon térin, té bann boug-la, la kapar mon zafèr. Sé in bann kaparèr, sé in bann moun la volé zafèr ta moin. Voilà, an gro, le mo kaparèr. Na plizièr signifikasion, bien sir, pou sé mo-la. Donk, voilà, inn ke moin di azot. Nou fé vit pou la météo de La Rényon avèk, se matin, in tan konm laprémidi, nora solèy é sera kouvèr. Mayotte, le matin ansanm laprémidi, le tan sera kouvèr ansanm du solèy du koté de Boeny é Maurice. Nou na in bo tan, kèlk pasaz nuazé, konm ma di, bo tan osi laprémidi, in pé nuazé. Mèrsi d'avoir suiv se Kozé La Rényon. Mi remèrsi azot tout, mi di azot, tienbo séré, larg pa, lété in pé lon zordi. Mi di azot, a domin matin, 6 èr, 6 èr 30. Ni artrouv.